Sakin. Sakin. Bitti. Bitti. Bitti ananı sikeyim. Bitti tamam bitti. Bitti. Bitti hayır. Hayır bitti. Bitti. Bitti artık anasını sikeyim. Bit.
Subhanallah, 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 Subhanallah. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Allah, Ya Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Bakın, durun. Durun ben geliyorum. Dur, gitme bir yere. Telefon, sende var mı? Var. Tamam. Tamam durun. Tamam. Anne ayağının cam batmasın, cam kırılmış. Anne. Anne bu neydi? Anne. Tamam bitmedi, hala bitmedi, durun. Abla buraya gel, daha deprem bitmedi. Abla çabuk buraya gel. Annem ya. Durdur abla şunu. Ya neyiz? Ya. Anne. Abla. Lamba bitti. Lamba bitti. Buraya gelin. Lamba bitti. Lamba arda. Hayır hayır. Anne!
Kapatma kapatma. Kapatma ya şey. Gel. Evet, komandanın altına. Burada durun oğlum. Tamam, şundan. Burası. Bismillahirrahmanirrahim. Deprem oluyor. Deprem nereye gidiyorsunuz?
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. في كيسة ستة، في كيسة ستة، في كيسة قوم. ست بعدين خلينا نفتح الباب بعدين. يا بتكلم ما تشتغل. Korkmayın, bir şey yok abi, tamam bitti. الكلب هذيك وقع. يا ست قومي يا ست، ما ضل شيء حاول قومي. يا أمي تعالي انزلي يا أمي. يا ابو قوم انزل، يا ابو قوم انزلي. عائشة أعطونا عائشة. قوم انزلي. تعال عائشة. تعال عندي يا عمري، ما في شيء. تعال عندي يا قلبي. يا قلبي ما في شيء. Bismillah, bismillah. Deprem. Baba çöpün altına girme. Bismillah. Çok kötü. Ay yıkılacak. Ay. Bismillah, bismillah. Allah. Baba arabayı sola çek, bana yıkılıyor. Baba tren üstüne elektrik çarpacak. Şuradan çıkın ortaya geç. Oradan mı? İnin çabuk ki. Abla gel. Tamam sakin olun. Bismillah, bismillah. Ay. Bak. Gelin bu tarafa gelin. Anne sallanıyor. Anne. Tamam. الزلزال الثاني. يا الله. يا رب. اوف. يا رب. يا الله. Sakin ol. Tamam sakin ol. Abla. Şurada dur lan. Gel abla gel. Abla dur sakin ol. Koridoru açılma. Şurada dur. Dur. Şurada dur. Nereye gel. Yanına gel. Tamam korkmayın. Bismillah deyin.
Dur. Ya amca işte oğlum ya. Dur tamam sakin ol. Dursun ki dur. Durun. Abi bekleme çık. Oo. Beyler sakin. Bismillah. Allah'ım.
Sıkma beni. Beni sıkma. Allahu Ekber. Allahu Ekber.